السلام عليكم. بونجور تو الموند. اليوم بغيت نتقاسم معكم واحد الوصفه جديده، وصفه بسيطه وسهله ديال واحد الارز اللي تقدروا تقدموه كطبق بوحديتو في عشيه مثلا، او لا ترافقوا به اطباقكم. هو طبق مالح وحلو، يعني الناس اللي عزيز عليهم المالح، مذاق المالح والحلو في نفس الوقت، جربوه وانا متاكده انه ما غادي يعجبكم وما غتندموش على التجربه ديالو. Alors aujourd'hui, je voudrais partager avec vous une recette particulière d'un riz. Un riz cuit d'une certaine façon avec certains parfums. En fait, c'est un riz sucré-salé que vous pouvez présenter comme plat unique ou en accompagnement d'autres plats. Je vous laisse avec la recette et les ingrédients. بلا ما نطول غنخليكم مع الوصفه والمقادير. بالنسبه للمقادير ديال الوصفه ديالنا ديال اليوم، غنحتاجوا فيها الارز. انا هنا عندي الارز البسمتي، تقدروا تستعملوا حاجه اخرى ولكن البسمتي كيجي زوين بزاف. عندي هنايا 300 غرام تقريبا. عندي واحد البصيله متوسطه مشلضه رقيقه. عندي واحد الخليط ديال الفواكه الجافه، غنعطيكم تقريبا القياس انا هنا اللي استعملت. تقدروا تستعملوا الفواكه الجافه اللي بغيتو. انا هنا عندي تقريبا 50 غرام ديال الزبيب باللونين، خديت الابيض والحمر. عندي 50 غرام ديال اللوز افيلي محمر. عندي تقريبا واحد 20 غرام ديال لي بينيون ديال الصنوبر حتى هو محمر. عندي واحد 6 ديال المشماشات و4 ديال الشريحات اللي مقطعين طريفات صغار، كلشي مقطع طريفات صغار. غناخذ عندي 2 معالق كبار ديال الزبده، غنحتاج 2 معالق كبار ديال الزبده. بالنسبه للعطريه غنحتاج ملحه وبزار اولا، وغنحتاج بطبيعه الحال واحد الرمانه للتزيين في الاخر، وغادي نحتاج واحد 4 معالق ديال صغيره ديال النافع، واحد 4 معالق صغيره ديال الكمون حبوب. غنحتاج 2 ديال القراقلات، شويه ديال الزعفران شعره. غنحتاج 2 ورقات ديال سيدنا موسى، بعض الحبات ديال الكبابه، وغنحتاج واحد 2 عويدات صغار ديال القرفه. Alors pour notre recette aujourd'hui, on va avoir besoin de 300 g de riz basmati que j'ai rincé. بالنسبه للرز البسمتي انا غسلته هنايا، donc j'ai rincé préalablement rincé. Un oignon moyen coupé en petits dés. Je vais avoir besoin de fruits secs, donc vous pouvez changer bien sûr selon vos goûts. Alors ici j'ai à peu près 50 g d'amandes effilées grillées. J'ai aussi à peu près 20 g de pignons de pain grillés également. J'ai 50 g d'un mélange entre raisins secs blancs et rouges. J'ai 4 figues sèches et 6 abricots secs que j'ai coupés en petits dés. Alors pour les épices, j'aurai besoin d'un quart de cuillère à café de fenouil en grains, d'un quart de cuillère à café de cumin en grains. Je vais avoir besoin également de petits bâtons de cannelle, 2 feuilles de laurier, quelques graines de piment jamaïque, 2 cardamome, quelques filaments de pistil et une grenade. أول حاجة غنديروها، donc première des choses, je vais prendre les filaments pistil, je vais les mettre dans un petit bol et je vais leur ajouter un tout petit peu d'eau chaude à raison de 1 à 2 cuillères à soupe. اول حاجه غندير الزعفران ديالي في واحد الطويصه، واحد الكاس، وغادي نضيف له وحده حتى 2 معلقات كبار ديال الماء سخون، وغادي نخليهم على جنب. et je vais laisser de côté. في نفس الوقت alors en même temps je vais prendre ma poêle. غناخذ واحد المقله كبيره اللي غنطيب فيها، غندير فيها الزبده اللي عندي. donc je vais mettre le beurre. غادي نخليه يذوب شي شويه. je vais laisser un petit peu fondre. ملي دابت ليا الزبده غادي نضيف لها
العطريه كامله اللي عندي ما عدا الزعفران والملح والبزار نخليهم حتى الاخر. دونك en fait après que le beurre il a fondu, je vais ajouter les graines, les feuilles de laurier, les bâtons de cannelle et la cardamome. Et je vais faire revenir un petit peu ces épices, qu'ils lâchent un petit peu leurs odeurs avant d'ajouter l'oignon. Bien sûr, vous pouvez remplacer le beurre par l'huile si vous voulez, ou l'huile de coco, ça sera aussi super bon. بالنسبه للزبده تقدروا تعوضوها بالزيت، غتكون زوينه حتى هي. غادي نحرك شويه، نخلط شويه هاد العطريه اللي عندي اولا هاد الحبوب اللي درت، ومن بعد غادي نضيف لهم البصل. Voilà, donc j'ajoute l'oignon. Et je fais revenir jusqu'à ce qu'il devienne, je sens qu'il devienne un peu tendre. غادي نبدا نحرك حتى نحس بداك البصله ولات يعني بحال رطابت، ماشي بالضروره تتولي شفافه. فوالا جو ميلونج بيان. غير واحد 3 4 دقائق، جوست 3 4 مينوت. ملي البصله حسيت بها ارتابط، après l'oignon je sens qu'il est devenu plus tendre, je vais ajouter le riz basmati. ملي البصله تحركت مزيان ضفت ليها الري basmati. Alors après que l'oignon est devenu plus tendre, j'ai ajouté mon riz. En fait, cette recette, vous pouvez l'utiliser également par exemple avec d'autres céréales comme le quinoa. تقدروا تستعملوا شي حاجه اخرى من غير الرز، تقدروا مثلا تستعملوا الكينوا في هذه الوصفه هذه، غير الطياب كيكون مختلف بطبيعه الحال. دونك جو في فيغ ريفونير مون ري ان بتي بو ان بتي مومون. غادي نحرك الرز ديالي باش يتشبع بهاد المذاقات وهاد العطريه ويتخلط مع البصله وبحال يتحمر شي شويه واحد الدقيقه. كاين واحد العنصر نسيت ما قلت لكمش، واحد الحاجه اللي غنحتاجوها هي القشور ديال الحامض مقطعين طوالين، يعني بحال قلتو لو زيست غادي نستعملو حتى هو. دونك en fait il y a un ingrédient que j'ai omis de vous citer au début de recette, c'est le zeste de citron, un zeste de citron coupé en filaments. كنحرك مزيان، je mélange bien. غادي نضيف دابا الماء que je vais ajouter en fait maintenant l'eau. Pour l'eau, je l'ai déjà pesé, ou avant c'est bien sûr le double de la quantité de riz que j'ai. بالنسبة للماء أنا déjà عبرته من قبل. دونك غادي نزيد نضيف 2 قياسات ديال الرز اللي استعملت هنايا. Voilà. Je vais ajouter les fruits secs. غادي نضيف الفواكه الجافة اللي عندي كاملة. Je vais ajouter les fruits secs. غادي ندير مليحه وبزار. Je vais saler et poivrer. Bien sûr الملحه والبزار كتبقى على حسب القياس اللي بغيتو نتوما. Donc pour le sel et le poivre c'est selon
vos goûts bien sûr. غادي نحرك شي شويه. Je mélange un peu. غادي نضيف قشور الحامض اللي كنت قطعته طريفات صغار. Donc je vais ajouter le zeste de citron que j'ai coupé en filaments plutôt. Je vais couvrir et je vais laisser cuire à peu près 10 minutes à 12 minutes. غادي نغطي وغادي نخليه يطيب تقريبا واحد 10 حتى ل 15 دقيقه. انا اون فوا غادي يغلي غادي نغطي هذا الكوفركل ديالي بواحد الفوطه ونخليه لان عندي باش ما تخرجليش الهواء. دونك انا à l'ébullition moi je vais en fait de préférence vous utilisez un récipient, une poêle qui se ferme hermétiquement, qui laisse pas s'échapper la vapeur. Ici, moi, j'ai un problème, donc je vais en fait couvrir mon couvercle d'une serviette et je vais laisser cuire 10 à 12 minutes à feu doux. النار تكون متوسطة بطبيعة الحال. ملي تدوز المده انا غادي نطفي على الرز ديالي. دونك après les 12 minutes moi je vais éteindre sur mon riz. En fait vous pouvez toujours vérifier la cuisson. تقدروا دائما تجربوا الطياب ديالو كتاخذوا واحد الحبيبات وتشوفوا حيت هو ما خصوش يكون يعني طايب بزاف يكون فقط الدنتي كيف كنقولوا. Donc en fait, vous pouvez toujours vérifier la cuisson de votre riz, il doit être al dente. غناخذ الماء ديال الزعفران ولا الزعفران ديالي اللي خليته على جنب. Je vais prendre le safran que je laisse de côté et je vais le mettre d'un côté. Et je vais bien sûr côté غادي نخويه في واحد غادي نخلي ندير حتى الزعفران حتى الحبات ديال الزعفران اللي عندي غادي نخليهم. Je vais le mettre juste d'un seul côté et je vais couvrir ma poêle et laisser reposer une dizaine de minutes. وغادي نعاود نغطي الرز ديالي ونخليه يرتاح واحد 10 دقائق. من مور ما دازت 10 دقائق كنحيدوا الغطا ديالنا après les 10 minutes et on mélange notre riz. تنخلطوا صافي وكنقدموا. On mélange le riz et on le sert. بالنسبه للزعفران اللي استعملته انا تقدروا تستعملوه من اول الوصفه وديروه الا بغيتوا تحصلوا على اللون ديال الروز كامل يكون بالاصفر او الذهبي. Donc pour les pistils de safran, en fait, vous pouvez les mettre dès le départ, au début de la cuisson, si vous voulez avoir en fait une couleur plutôt jaune ou dorée de votre riz. نتمنى ان الوصفه ديال اليوم نالت الاعجاب ديالكم. ما بقى لي نقول لكم تبقاو على خير. J'espère que la recette d'aujourd'hui vous a plu. Il ne me reste plus qu'à vous dire à très bientôt.